Ураты дьикти дьарыктаах дьону сырдатыахпыт. Көттүм ини, иһиттим ини. Нөрөн-нөргүй буолуохтун үтүө санаалаах Сахам сирин олохтоохторо. Дорооболорун, күнү көрөөччүлэрбит эфиргэ көрдүм ини. Иһиттим ини. Уонна биэриибит ааччылара Ааска Лукун, Александр Гоголев. Дара күнүн оҕоттор, күһүммүт номнуо күһүө бүтэн, кыһыммытыгар үктэнэн эрэбит. Бу кэмҥэ киниэхэ эрэ сезон саҕаланар, киниэхэ эрэ сезон түмүктэнэр кэмэ буолар. Арыллар. Көрөргө курдук, дьоллоох Дьокуускай куораппыт үрдүгэр чочур мураан хайаҕа кэлэн үктэнэн турабыт. Дьэ биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр бэрт интэриэһинэй дьарыктаах дьону эһиэхэ көрдөрүөхпүт иһитиннэриэхпит. Ол курдук Киҥкиниир киэҥ халлаан урсун баһылаабыт хорсун хоодуот уолаттары, кындыы кыталык кыргыттары бүгүҥҥү биэриибитигэр көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сир уонна халлаан икки ардыгар сылдьар дьону кытары билсиэхпит. Табаран көрүөххэйиҥ. Билсиэххэйин. Үтө күннэр. Здравствуйте. Аатын суолун кимден буларый? Женя Осипов диэммин. Аха, дорооболорун. Здорово. Хааска дьэмин. Хайы тураҕыный? Күтээри. Ханна? Погода кэтэһэ турабын. Оннук тем була. Дьара күнү көрөөччүлэрбит. Көргү куту бу тохто сүрдээх кырыһыбай. Маҕан диэн, халлаан күөх диэн. Туох диэн аатынарый бу? Бу дельтаплан диэн ааттаах. Дельтаплан диэн? Учебный аппарат турар. Ол киси. Вот. Би манна саҥа көтөлөөччүлэр манан маннык көтөбүт. Стерх диэн бу дельтаплан клуб. Кини аппараттара буолар. Женя, эн бэйэн көппүтүн төһө өр буолла? Биир сыл буолла, бырынгыттан көтө сылдьабын. Сылы быһа көтөҕүн? Оо, сайын эрэ буолла оттон. Кыһын көппөккүн? Кыһын суох. Оччоҕуна бу сезон сабыллар кэмэ буолла дьиэхэ. Ото официально закрытие темохтаах бүгүн. Только погода хайдааттан. Бырааһынньыкка кэлэн турабыт бүгүн. Дьэ буну бу дельтаплан диэн ааттаах. Бу учебный диэтин да? Учебный. Ол ата бу маны үөрэнэҕэ. Үөрэнэ. Профессиональный диэн эмиэ бар да соҕуна? Бу турар бу. Бу профессиональный диэн болар. Бу туох диэн? Безмачтовый диэн болар, уже спортивный аппараттары кийсер. Профессиональный болар. Дьэ буну бу дельтаплаҥҥыт күрдээх түргэнник таҥаллар тэриллэр быһылаах Тэһин түгэн. 5 мүнүүтэ иһигэр уолаттар буолуо. Соҕотох улахан где-то хүббэ мүтэ көмөлөһөчүлээх 30 мүтэ. Уян. Все, ну я. Дөрөкүлүгэр ачылбыт көрбүт бу уолаттар дельтапланнара быа туһах боҕото. Онон манан иделлер. Кынаттаргын оҥордун. Оҥоро. Дэ билигин көтөөрү турабын. Аа, ты көтүөхтээхпит. Көтөөрү туран кыратык биһиэхэ кылгастык кэпсээр Тоҕо эн бу маннык дьарыкка кэллиҥ? Туохтан ананан? Баҕаран кэллээммин просто туох диэн буолар. Интернет дьон көтөһөт дьонун көрөн бараммын эмиэ оннум сыраммын. Мин эмиэ көтөрөйүм. Аа, көтөрөйүппүн диэн. Уруккуга хааспахана ампаар дүттэн ыстанарбын эмиэ. Ханаан. Аа, бэйэм кына тоҥуста оҥоста. Дьэ уонна киһи холору маны халлааҥҥа дьэ көтөн таҕыстаҕына сыычаах курдук. Көтө баанайдаан улахана аа ощущение хайдаҕый? Тугунан эппэ плане ну. Боруолахан аадый. Хаама хазар киһи бодах. Чөтө хазар. Дэ бу дельтаплаҥҥыт туох даҕаны манна ордук хос туохтара буох була эттиктэрэ элеменнэрэ. Бу бу сап сап баайылла бу туоханарлаай. Ити тыал направлениетын анан хантан тыаллаан старты бүтэр көрөбүт ити. Аа мен быһа тардыһыстым. Бу маны алга сидиллээ бу диэн. Оо, Өйдөөн көрөр барыларга бар. Аа, ну вот. Чэ, Евгений, сырдаппыккар улахан махтал. Эйиэхэ өссө да чугаһыы диэхпит. Билин Николай Николаевичка көрдүт. Пока ласпаппыт, пока кэлиэхпит. Хай, Николай Николаевич. Тук-тук-тук, хана аргытай. Э, бу дьаҕытты. Дэ, көрөгү куду бу клуб халаяччыта Николай Николаевич бэйэтин аппаратын хомуйа таҥа сылдьар. Бу хайы дьаҕытый? Бу маны көтөн иһэн видео видео маны көрөбүн. Картинка устар. Көһөнөбүт уонна бэйэм асмыкта мунньан иһэн. Бүгүн Николай Николаевич, эһитини кытары кыратык сиһилии кэпсэтиэххэ эрэ уопсайынан бу дьарык туһунан хаһыс сылтан хаҕалаабыккытый? Мин ягун кэнниттэн туохха космофизикаҕа үлэлээн киирбитим. 10 сыллаха. Бэйэҕит Идэҕит Физик. Физик. Оны хайдах бу манна дельтапланеризмҥа кэллигитий? Ол онно күһүн мэллиги бар. Принимаем дельтапланеризм клубтан. Ону аама бан клубтарды агон часылах. Агон түөт сыллаахха Дьокуускай үрдүнэн дельтапланеристар көтөр этилэр дөө. Ама. Ол бириме туох сборная Якутии диэн бар. Бары. Мин икки саастаах эрдэхпинэ. Сборная Якутии он бу Дальний Восток Сибири зона үстэх команда. Холобур буонна чемпионат республики буоллаҕына Чугастааҕы районна бары кэлэллэр. Магадан, Хабаровск, Чита, Благовещенск. Аа, Якутскайга. Онно ол биримэ күрэхтэһии хасан үөрэххэ булар этэ. Онно маннык эмиэ киэнсиэн этэ. Уонна кэнники 19 сылтан туох буолбута. Нөмүгү Чоҕуна халлааҥҥа дабайбытын сотору юбилейа булаар турар таныска сылга. Дэ ким билэр бу бар. Аҕуон тет сылтан диэтэхпитинэ уһуотаан таардахына сүрбэ сыл көтөһөйдөр буолла. Отут, отут. Тоҕус сыл клуб суох буолбута. Анатолий да ким туох буолла. Тоҕуоннан таах сыл. Айдахайдаах сыллар. Оройдорунан көрөн Ол онно ыһылла Дьэ бу дельтаплааммытын бэлэмнээтибит, камерабытын иилдибит. Онтон Онтон дьэ уже маҕаһыыннары баһаныхананы буолуотарга баран Руководитель киһи быһыытынан барытын кэтээн көрүөхтээххин. Эппиэтинэс баҕата эйиэхэ сытар буоллаҕа дии. Онтон билим манна по автомату туох курдук руководитель полета. Уонна уонна опыт. Командир буоллаан. Главный киһи. Баран көттөр хадда командирдыргын. Ну что, Женя, как? Тылбын кэтэн турабыт. Арый мэтэх курдук. Ото манык сахалыы туох тем бар дии. Бары иһирин Хаччы уоппугу иһиринэ. Уонна сэ манна туох суол конечно. Ол өссө главный киһи. Суол да. Манна еще халаан булааны гутугун. Көдөрөчү. Руководитель киһи быһыытынан билэрим булу. Дельтапланерист уопсайынан туруга уонна өйө санаата хайдах булуохтааҕый? Нөчүк духлахта. Холобур Онтон химия эмиэ кэтэх курдук көрөр. Эн ийэ туох курдук ийэлэри курдук буоллаҕын дии. Бастаан сиргэ үөрэтэҕин, онтон дьэ бу билигин оҕон улахан дабайыыга дайатаары турар буоллаҕын дии. Онтон бу кыргыттары көрбүтүм, спокойно турар Оттон аны куттанна. Хас киһи бар кулуптугар? Кулупка билигин отучча киһи бар. Уопсайынан Россия манна клуб биир икки да бар. Тони да блин барыта хачы. Хачы инаны. Финансовый өттүн. Көтө дьоннор бална. Олар баны бэйэлэрэ атылалдар. Бэйэлэрэ хачынан. Бэйэлэрэ бэйэлэрэ хачынан онно онно айаннан көтөндө. Онтон күнүкү өттөкө хачылар. Doğru bu финансовый өттө диэтиҥ дии. Дьэ бу кулуппутун үп хаччы өттүнэн ким өйүүрүй? Уопсайынан ким да өйөөбөт, ол кынаман биһи онно-манна анньаһабыт. Холобур буоллаҕына үс учебный аппараты Министерство молодежи грант кыайан ылбыппыт. Уонна бу уонна Тазетдинов Зеня түмэлдэ. Ол киһи эмиэ арааһынай били партияларын кытта кэпсэтэн кэпсэтэн эмиэ биир переходной улахан алыс саҥа аппараты атылаһан клубка бэлэхтээтэ. Клуб менеджері курдук буолан Ай, вот, кеним член клуба, туохын киде. Совет, клубка совет клуба диэн. Холобур мен манна баратын баһарбаппын. Тоня така уну халан мана суох булунду. Ачана ким халаны көрөр, онно туох диэбэт, какаат туох диэн. Тоня така хиннин бу авиация хайдах да көрөр да буолбутун иһин халгыҥа хиннэн. Оны иһин барытын көрө билэ сылдьахтаахын, кыратык сыстын Онтон туох эбит буолуон сөп. Бу халлааҥҥа көтөн тахарга туом көҥүл иҥин наада дуоһуохтук. Наада. Обязательно. Лицензия курдук. Холобур биһи улаана бу кыһын аайы туох буолар дии. Теоретическое занятие. Онно биир күн туох воздушное право диэн буолар занятие. Права берет. О, онно закону үйрөтөр. Кэспэт гына. А то, конечно, Туох инде, туох инде. Самолет көтөн истэҕинэ самолекка наһаа чугаһаама инде курдук диэн. А, куора түндүнэн көтө сатаахпыт гына биһим анна көтөбүт. Дьоннор үрдүгэ силдээмэ инде. А, то ол курдук, аха. Ол эн уолаттар онно манна наһаа чарбайбаттар. Ол иһин да көстүбэт эбит куорат үрдүнэн. Арыча ыраах тэйим холобур ити туох баар Нөмүгү эбэ хайа. Ол онно постоянно сылдьаллар. Биһиги булаана сайын устата биирдэ иккитэ баран кэлээччи. Мені өлөбүлэ маҕан истибиккитин накалям маан ити масын кынаман. Э бардыбат онда дииллэр. Покровскайга. Покровскайга. Кой-кой Женева көтөөрү гынна дии. Баран көрүөххэ ону. Куоттаран кэбиэхпит. Мантыкабыт эбиэ туохтаах тыал, тыалтан тутулуктаах. Хайа Женя, хайдаххыный? А, үчүгэй. А, тон алара диэбит бэрэбиккэлээри. Э, эн билигин тыалы манна уопсайынан тугу көрөҕүнүй? Тугу бэккилиҥ? А, бу тыал тугун мана саҥа көтөөччүлэргэ онно. Суол арыйа. А, ну кутук бар. Оны бу командующий хаятаана бар диэтэ бу көтөктө. Ну, Николай Николаевич, бу стартар тураммыт тугу көрүөхтээхпит дии. Биле, ото саптаах. А, ити була туох хамсыгын көрдөрөр, уонна икки бар сап. О, мен бар. Оны үчүгэй сүүрүөххүнэ. Күтсе алла киһибит. Тылы хоохулehen. Аадьа, аллара Тылы хоох буланнар Планемда. аллара бара дииллэр. Утары мантан хайаҕа тыал урар буоллаҕына кинилэр үөһэ таххан бараллар. Бу бүгүҥҥү халлааммыт туруга тыала суох. Бу иһин көргө кудугу Женябыт. I believe I can fly. Hey, 'cause I believe in you. Бу эмиэ клуб киһитэ. А бу биһи улана быйыл кабит ол Миша Каблов. Уонна бу ааскыттан кулун тутартан саҕалаан бу мынан үөһэтигэр тахсан. Бу мантан билин эмиэ аан бастаан Бу мантан аан бастаан кытары. Бүгүн бу мантан бастыгытын көрөр. Онтон нөмүҥү уже көтөн бүтэ үөһэ. Банда банда. Поехали! Хай Николай Николаевич, бастыы көтүүтэ хайдай. Ото кыратык бile стартыыры долгуйда. Төлөһөтүнэн таарыйан ылла. А, ити улаана это колесо быһаата, это эти элемент пассивной безопасности. Инне дигинен таарыйдатылар олох омсу баран алды. А, это холобулар. Оччону на троечку, да? Ну, это эми посадката эми еще поворотта эми скольжение эми суох. Я хайдах иннен уруллуутуй? Хайдах салай салайабытый? Я ну, хамсакам. Корпускуна. Корпускуна. Эти улаана дельтаплан туоха эми сверхлегкий летательный аппарат буламан туспаата на балансированном управлении. Баланс. Олата яханы холобор бу Бу халлааммыт халлааммыт тургу хуохалан ити аллара түһэн. А, землемлана тыал суох, онон плане курдук. Тыаллаах олар тахан барар Тыаллаах плана бу мынан устун таттыры таары хылдьан холобур бу 100 метр да. Аҕыс тоҕус метр тыаллаах өлбүтэ буолла төрт тугун үһэ тахсан. Это мааны Женя бүтүн курдук мантан тыһыынча километр э метр курдук тахсабыт. Бу ким холобур бу петя улаана хүлбэ төрдүс туоха туох буолла дии атырдах я. Биир тыһыынча метр тахсыбыта уонна бу мантан туохха баран олорбута. Владимировка ааһан баран. Ону хантан билэбитий ол тыһыынча метр тахсыбытын диэн? Апели буолла. Ээ, бартын көттөрө сылдьар. Аа, оннан тугунан уже интернетка да таһарын сөп. Онно еще халастар биле тугу эннэһин GPS-ка. Ото рекорд тем бары було дии биир хадда эми. Аа, манна рекорд бар. Холобур. Рекорд Бу манна билен ити Петя рекорда бар. Владимир диэн примерно уонча километр. Петя рекорда диэн тыһынча. Уонна үөһээтэ тыһынча. Обладах Петя бупат. Ой, Петя ханна бар. Манна Здравствуйте. Как? Можно вас на пару слов? Да. А как вас зовут? Алина? Алина, вы тоже вот собираетесь прыгать? Ну, может быть. Посмотрим, от погоды зависит. Я параплан. А, параплан? Да. А чем отличается параплан от дельтаплана? Ну, конструкции. Параплан, имеет... параплан он такой более к парашюту идет. Как парашют? Ну, купол идет такой матерчатый. И стропы. А дельтаплан там конструкция металлическая. Сколько тебе лет? Мне 22. 22 года. И сколько лет уже прыгаешь? Ну и вот первый год пришла в апреле. И вот сначала на дельтапланы пришла, потом парапланами занялась. Вот почему ты пришла к этому вот занятию? Что тебя увлекло? Ну, не знаю, захотелось. Я Птичкой. Захотела стать. посмотрела. Ну, я услышала песню про дельтаплан, мне захотелось посмотреть, что это такое. Да, да. И я ну, вбила по гуглу дельтапланы Якутск и вышел стерх адрес. Зашла на стерх, нашла телефон, позвонила и все. Следующие выходные уже была здесь, под горой. Петр! Петр! После спуска вот так вот своими руками поднимаете. Да, постоянно. Не, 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 не. Это когда вот э, для этих на учебных аппаратах можно вот так вот поднимать, а на спортивных нет. Биир нэһилэ такылбыт Дьоннор ошо матыйдырын бүгэн да халыр. Эн рекорд оҥорбутун да? Это эти рекорд тем был, да. Оччоҕуна, оттон эйине кэсэт Бу бу точкаттан рекорд эйине. Онтон манна улаана бу точкаттан аха бу долина Туймаалаах. Өсө улаана анара Покровскай диэки эмиэ туха ол хочотугар атын рекорд бар. Ону уон аас быдан уһун рекорд бар. Тыһынча сүстэр. Уон аас километр көппүттэрэ. 18 километр үөһэ да. О, би точкаттан подали подальность. Это мен мантан где-то уонча эрэ километр курдук буолар. Аты үөһэ. А так үөһэ тыһыынча метр, 1121 метр тахсан. Спокойно. Тыһыынча метрттэн сир хайдах көстөр? Биһиги тура хамсаабат. Туох хамсаабат? Интэриэһинэй хоппа. А так так үөһэттэн үчүгэй диэн хана бар барыахтса. Возможно, тугун иһин көстүдүн. Оно главное это восходящий поток хаттын решили көтөхөнсө. Тыл үчүгэй буллаан онно да тиийэ хөптиэ. А так бу билигин была вообще погода диэн буолта. Бу таах мээнэ. Э погода погода. Мана тыл үчүгэй буоллаана. Кии ата маны ата болар. Да, да, ыксааһын. Ыксааһын туп ата. Те блин көтөбүт хайбыт үөрүү көтүү бырааһынньык куту. А так бу блин. Билиҥҥи халлаан туруга үөрэнэр дьоннорго үчүгэй буолуо. Суох, даже Кинилэргэ үө Бу мөлтөх, мөлтөх вообще. Хотя бы 2 метр секундаан тыл баар буолар. Билим olan вообще 1 0,1 тохтор. Айка мин бастакы манны көтөөр турар өтө буолла таҥараттан көтөөр турар Хуу, тыл хуох болун, тыл хуох болун, айка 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 Тыл баар була көтөр. Тон тыл бар була. Наоборот, тыл бар була өсө үчүгэй. Скорохан көтөр скорохан относительно земли он там. Тол уопсайынан сананан туохтан Туохтан. туох ханаата кэлэнэн уопсайынан бу көтүөх кылмаҕар. Утуйан туран баран, а мен парапанист болар пинжам баран. Мин мурукуттан көтүөхүм бар. Кырар дахпыттан. Ону мечта курдук ону сылдьар буолаа. Ону Бастаан табуреккаттан, онтон остуолтан, онтон бастыга тээстэн, онтон онтуган тиийбэк буолла да. О, онтоннук туох бен. Үөһэ муну тасаам мыраан диир. Красота О, кытаам киһи. Аа, аны санаа олох наар кутум бар. Аны кудук аны бу мечтаң туолла диэхэ. Хоп, күндү көрөөччүлэрбит. Кыспыкка даргынна, кыспыкка даргынна, баран көрөккө. Между нами памяти туман, ты как во сне. Ты как во сне. Наверное, только дельтаплан поможет мне. Поможет мне. Наивно это и смешно, но так легко. Моим плечам уже зовет меня в полет мой дельтаплан, мой дельтаплан. Вот я надену два крыла и ближе ты. Дара Женя! Бихаскаудын кыратык мастер-класс. Көтүөхпүн баҕарабын диир уолбут. Баҕарабын, кынан баран кыратык куттанабын. Хатта кытабын. Бу туох диэн буоларый? Подвеска. Подвеска диэн. Киһи кыайан каппатан иннээбит Ну киддим. Манна бардым. Дьэрдээх оҕус да? Женя Киддим. Аан маҥнай дельтапланынан дьарыктана кэлбит дьоннор бу дельтаплан дьарыгар туохтан саҕалыылларын билин көрдөрүөҕэ. Математикайгын оннан эбистин бу матыгайгын. Э, не ме кетектээхпин дии. Ини кеттиң эрэ көтөн барбаппына. Хайаан хатакыты. Сакыртык долгуйабыт даҕаны. Айахпыты өллө Чыычаах, чыычаах хаска дьон. Лукум бота. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it. Хайааска көтөн янды. Ота бу күлүгүннэр хайылларды гынан баран манна бастаан сиргэ 5 мүнөтэ манна кытыахтаах үһүбүн. Ыйанан тур диэтилэр да. Ыйанан туруохтаах үһүбүн уонна бу көтөн иһэр курдук халыныктаах үһүбүн. Турукка киирии короче. Хайдаҕый? Это үчүгэй, мэһэйдээмэ пока. Көтөн яча көтө Дьэ, бастакы үөрэхпитин бардыбыт, 5 мүнүүтэ көттүбүт, ханаабытыгар билигин буоллаҕына дьиҥнээхтии көтөн көрүөххэ. Тылбы ханна барый? Хохмутта? Can seem so long. There are miracles in life I must achieve. Көтүү курдук дина. But first Көтүү I хаста know көтүү. it starts inside of me. Oh, oh, if I can see it, then I can be it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. Хайааска. Деді курдук уолбут амманы гидилте планга хагалаачылар уруоктарын баран хайа көтөр хайдаға бити. Көтөр үчүгэйбит. Хин хиртэн кып-кыртык араҕастым. А сантиметр? 15. 15 сантиметр. 15 сантиметр. 15 сантиметр. Үчүгэй бастыгы. Үйдетен яхана да. Оттон та аныскы саас кэллэхпинэттэн о хайа үрдүттэн ыстынар инибин. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү биэрибит түмүктэнэр. Биһи биэрибит бүгүн ыалдьыттаата. Стерх Дельта кулуупка. Стерх кулууп кыттыылаахтарыгар онон барҕа махталбытын тириэрдиэхэйиҥ. Элбэх үрдүк чыпчааллары, утары күүстээх тыалы уонна сымнаҕас сири. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, көрдүгүт ини! Иһиттигит ини! Тааска көттүбүт!